Ada orang yang masuk ruangan tanpa bicara apa-apa, tapi semua langsung sadar dia beda. Itu bukan soal penampilan semata, bukan juga soal uang. Itu soal presence, cara dia membawa dirinya. Kata bijak ke-29, jangan terburu-buru. Orang yang tenang selalu terlihat lebih berkelas daripada yang tergesa-gesa, karena ketenangan menunjukkan kamu punya kendali. Kata bijak ke-30, bicara seperlunya. Semakin sedikit kamu bicara, semakin orang memperhatikan setiap kata. Nilai itu naik saat tidak diberikan berlebihan. Kata bijak ke-31, tatapan, sikap, dan cara berdiri. Bicara lebih keras dari kata-kata. Postur yang tegak, gerakan yang tenang, itu bahasa tanpa suara. Dan orang bergelas, fasih menggunakannya. Kata bijak ke-32, tidak perlu berusaha disukai semua orang. Orang yang punya standar pasti tidak cocok dengan semua orang. Dan itu bukan masalah. Justru itu tanda kamu punya nilai. Jadi kalau kamu ingin dihormati, jangan kejar perhatian, banggan presence. Karena aura mahal tidak dibuat-buat. Dia dibentuk dari cara kamu mengendalikan diri.